Antes de Sailor Moon, antes de que las chicas mágicas conquisten el mundo, hubo una niña con un espejo y sin ella, el género Mahou Shoujo no existiría. Hoy conocerás la historia de Ako-chan, el anime que lo comenzó todo. ¿Qué pasaría si un simple espejo pudiera cambiar toda tu vida? En 1969, el público japonés conoció a Himitsu no Ako-chan, la historia de una niña que descubre el poder de la magia a través de su espejo. A primera vista aparece un show infantil ligero, pero bajo su superficie alegre, Himitsu no Ako-chan marcó el inicio de uno de los géneros más duraderos del anime, el de las chicas mágicas. En este video analizaremos los orígenes, el impacto cultural y el legado de esta serie pionera, mostrando por qué una niña con espejo sigue siendo importante en el mundo del anime actual. Antes de Sailor Moon, antes de Pretty Cure, existió Atsuko Kagami, mejor conocida como Ako-chan. La serie se basa en el manga de Fujio Akatsuka, publicado por primera vez en 1962, y se convirtió en uno de los primeros animes en presentar a una heroína mágica. Akatsuka era conocido por su humor absurdo y su creatividad desbordante. Con Himitsu no Ako-chan trasladó esa energía al mundo de la fantasía, regalando a los niños una protagonista con la que podían identificarse. Ako es una niña común que un día recibe un misterioso espejo mágico que le permite transformarse en lo que desee. Con él, cuando dice las palabras puede disfrazarse de adulta, de animal o incluso una persona totalmente diferente. La historia mezcla humor, ternura y pequeños aprendizajes sobre la vida cotidiana. Imagina tener 10 años y poder convertirte en tu ídolo favorito, en tu profesor o en un superhéroe. Esa era la fantasía que Ako-chan ofrecía a toda su audiencia. Poder convertirse en cualquier cosa que puedas imaginarte. Lo que distinguía a Himitsu no Ako-chan era la forma en que mezclaba la inocencia de la fantasía con el deseo imaginativo de ser alguien más. En una época en la que Japón se modernizaba rápidamente, la serie ofrecía a los niños, y en especial a las niñas, una forma de soñar más allá de su entorno cotidiano. Los años finales de la década de 1960 fueron una era de transformación en Japón. La televisión se convertía en un elemento esencial en los hogares y el anime ya no era un pasatiempo de nicho. Estaba entrando a la corriente principal. En 1968 había aparecido Sally la Bruja, mejor conocida como Mahotsukai Sally, considerada el primer anime de chica mágica. Sin embargo, Himitsu no Ako-chan consolidó el género al proponer una estructura narrativa flexible y cercana a las experiencias de los niños comunes. La serie se emitió en 1969 por TV Asahi y captó de inmediato la atención de los jóvenes. A diferencia de las aventuras más serias de la época, como Astro Boy, la historia de Ako era ligera, cómica y llena de magia juguetona. En un tiempo donde la programación televisiva era dominada por chicos que volaban por el espacio y luchaban contra robots, Ako recordaba a los espectadores que la magia podía ser pequeña, doméstica y profundamente personal, y aún así sentirse extraordinaria. Al centrarse en una protagonista femenina con preocupaciones cotidianas, la serie abrió un nuevo camino. Ako no era una superheroína que salvaba al universo. Era una niña aprendiendo sobre la personalidad, la amistad y las consecuencias de sus decisiones. Su magia no se trataba de derrotar a enemigos, sino de comprender el mundo desde nuevas perspectivas. Este cambio sutil, pero poderoso, ayudó a sentar las bases del arquetipo de chica mágica que más tarde florecería en el anime. El espejo es más que una herramienta mágica, es un símbolo. En la cultura japonesa, los espejos suelen representar la verdad, la reflexión y el autodescubrimiento. Para Ako, el espejo se convierte en un medio para explorar su identidad. Cada transformación representa no solo un juego, sino también un experimento en empatía. Al convertirse en alguien más, Ako aprende lo que significa vivir otra vida.
¿No es solo la esencia de la curiosidad infantil querer probar distintos roles hasta descubrir quién eres realmente? Este elemento le dio a la serie una profundidad que iba más allá de su tono cómico. Aunque las aventuras de Ako eran a menudo traviesas o divertidas, sus transformaciones transmitían una enseñanza moral. La idea de que fingir ser otra persona te enseña algo sobre ti mismo. Incluso podría interpretarse como un reflejo de la sociedad japonesa de posguerra, en la que muchos jóvenes soñaban con escapar de la rigidez social para reinventarse. Aunque no sea tan famosa fuera de Japón como los títulos posteriores, Himitsu no Ako-chan deja una huella innegable en la historia del anime. Hay que decir que la serie de Himitsu no Ako-chan llegó con el nombre de Los secretos de Yuli. Aquí pueden escuchar un poco de aquella versión. Con que sí, Yuli, te has burlado de mí. Burlarme, tú de tonto que te dejaste engañar. ¿Qué dices? Será mejor que me regreses la paloma. Estoy muy disgustado, me la vas a pagar. ¡Abusivo! Sentó las bases del género de las chicas mágicas, que más tarde explotaría en popularidad con series como Sailor Moon en los 90s y Precure en los 2000. A diferencia de estos títulos posteriores, que enfatizan el trabajo en equipo o las batallas, la historia de Ako-chan se basa en la comedia y en escenarios de la vida diaria. Esa originalidad la hizo diferente. Sin Ako, ¿Sailor Moon alguna vez habría levantado su varita? ¿Precure se habría emitido cada sábado por la mañana? La próxima vez que recuerdes a Sailor Moon o a las Precure, piensa en esto. Todo comenzó con una niña y un espejo. Sin Ako, quizás ese género nunca habría existido. La importancia de Himitsu no Ako-chan también radica en su continuidad. La obra ha recibido varias adaptaciones a lo largo de los años. En 1988, en 1998 e incluso una película live action en 2012. Esta permanencia demuestra que el concepto sigue siendo atractivo para nuevas generaciones, lo cual convierte a Ako en un personaje emblemático del anime japonés. Además, la serie demostró que a pesar de estar enfocado en un público femenino, también puede llegar a gustar mucho a los chicos. En un tiempo donde la mayoría de las series se enfocan en luchas contra villanos, Ako era una niña traviesa cuya mayor fuerza era su imaginación. Y quizás eso, más de 50 años después, seguimos recordando a una niña con un espejo.